Хайа баҕарар омук омук быһыытынан сүппэт, эстэн биэрбэт мэҥэ өйдөбүллэрэ бааллар. Бастакытынан, төрүт тыла. Омук аан дойдуну анааран көрөр өркөн өйө-санаата, үөскээбит төрүт сирэ-уота, олох олорор сиэрэ-майгыта. Олоҥхо диэн тылга олох, оҥхо сыһыары туттуллар. Олоҥхоҕо куйаар булгуруйбат тутула, айыы итэҕэлин сэһэнэ, саха омук аан дойдуну анааран көрүүтэ барыта кэпсэнэр. Бу сайын Олоҥхо ыһыаҕа Ытык Өймөкөөн сиригэр ыытыллыахтаах. Онон Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии барбыта ыраатта. Өймөкөөттөр Олоҥхо ыһыаҕын көрсө олус сэргэх, аныгылыы эттэххэ, бэрт креативнай идеяны олоххо киллэрбиттэр. Ол курдук, кэнчээри саастаах оҕолорго дойдуларын былыргы номохторун билиһиннэрэр соруктанан, Ытык Лабыҥкыр күөл туһунан автор Евдокия Иринцеева Огдо суруйуутунан «Дьиибэ лаабы» диэн остуоруйа айар кинигэ кыһатыгар бу күннэргэ бэчээттэнэн таҕыста. Биһиги өссө уонтан тахса сыллааҕыта били аатырар Лабыҥкыр күөлбүт иччитин, сиэнин обраһын оҥорон таһаарбыппыт улууска. Ол обраһыттан хайдах халгыһайыннарбытын иһин уһуннук толкуйдаабыппыт. Ол кэнниттэн бу оҕоҕо биллэр суруйааччы Евдокия Семеновна Иринцеева Огдо Мэник сэлии диэн аан дойдуга биһирэбили ылбыт кинигэни таһаарбытын истэн баран, итиннинэ биһи кинини кытта сүрүлээн саҕалаабыппыт. Чысхааммыт Николай Савельский юбилейын саҕана. Ол иһин анаан-минээн аныгылыы оҕо историятын сакаастаабыппыт. Онтон саҕаламмыта бу үлэбит. Оны тута биллэр этэ Лаба диэн аттааҕа, тута биллэр этэ уол оҕо буолара бэйэтэ. Ону сюжета хайдах буолуохтааҕын Евдокия Семеновна олох бэйэтэ толкуйдаан таһаарбыта. Уонна мин көрүүбэр наһаа аныгылыы хайда эрэ һэргэх баҕайы, үчүгэй баҕайы остуоруйа таҕыста уонна салҕанан бардар барыан бара туруох курдук. Онтон биһиги бу кинигэ буолан тахсарыгар эмиэ анаан үллэспиппит. Тойдахына олоҥхо ыһыаҕын сүрүн символлара, талисманнара бу биһиги лобалык лаабы диэн олоҥхоттон үөрэтэн булбуппут. Олоҥхо институтун директора онно Анисимов Руслан Николаевич көмөлөспүтэ. Хотугу олоҥхолорго баар эбит бухатыыр өскөтүн адьарайа ууга куоттаҕына лоо балык буолан кубулуйан кини кытта киирсэр эбит. Онтон үөһэ халлаан көттөҕүнэ хомпорун хотой буолан көтөр эбит. Ол иһин үс символлаахпыт оҕо бухатыыр, ло балыклаабы уонна хомпо хомпорун хотой. Ити ити курдук бэлэмнэнэн ыһыахха билигин үллэһэн олоробут. Уон сыллар өттүгэр биһиги спектакль акаастааппыт сөп Чысхааҥҥанан магический кристалл Чысхаана ону нуучча театра туруораһдьыбыт. Ол онно биир обраһынан эдэр баҕайы эмиэ маннык чэпчэки образ баар буолуохтаах диэн толкуйдаабыппыт. Онно ити хаҕана биһиэхэ Владимир Федоров суруйааччы көмөлөспүтэ, киниэхэ спектакль акаастааппыт. Ол онно ол лаабыр обраһа бастаан киирбитэ. Уруһуйунан Хэмэн Хипсеп аалаабыта, кини мастан кыһан, онтон уруһуйга бу Егор Неустроев түһэрбитэ, аатын буоллаана Владимир Федоров толкуйдаабыт. Ити туох образ итинник хас да устата бэйэтэ үүнэн-үүнэн тахсан кэлбит. Холобура, ким эрэ эйиэхэ булгуччу тугу эрэ соҥуур буоллаҕына куруук таххан кэлбэт. Ону буллаҕына кинилэр наһаа үчүгэйдик эппиттэрэ, биһиги лабыҥкырбыт иччитин сиэнэ дуу, хос-хос сиэнэ дуу билбэппит. Ол гынан баран кини оҕо курдук наһаа сэмэй, тугу даҕаны билбэт, орто дойду олоҕун билиэн наһаа баҕарар курдук хайда эрэ оҥороруҥ эбитэ буоллар. Итиннэ олох аныгылыы бүгүҥҥү оҕолор өйдүүллэрин курдук гына диэн, ылыналларын курдук гына диэн. Онотон остуоруйа хаһан баҕарар бэйэтэ айыллар кэмигэр ол кэми хоһуйар буоллаҕа дии. Онтон үйэттэн үйэ тухары биһиэхэ айаннаан кэлэр. Онон остуоруйа буолла да барыта былыргылыы буолуохтаах диэн буолбат буоллаҕа дии. Хас биирдии үйэ, хас биирдии кэм бэйэтэ остуоруйалааҕа буолуо. Ол иһин олоҕуна аата биллэр лаабыт диэн туга оҥоһуга эмиэ быһа холуйан биллэр, худуоһунньук уруһуйдаабыт эскизтэрэ баар. Ол гынан баран бу лаабы тугу гыныахтааҕый диэн. Ол барыта мин соругум буолбута. Онуттан мин уһуннук оҕо хаһыатыгар оҕолору кытта үлэлээбит киһи наһаа улахан уустук дии санаабатаҕым. Оҕолор оттон олохторун көрө-билэ сылдьар киһи тугунан кэрэхсииллэрин истэ көрө сылдьар киһи ылан кумааҕыга түһэрэр наһаа уустук буолбатах этэ. Биир өттүттэн көрүдьүөс буолуохтаах диэн миэхэ толку киирбитэ, чэпчэки буолуохтаах, ол гынан баран үөрэтэр-иитэр суолталаах буолуохтаах диэн. Ол иһин манна бу лаабы барахсан ыра санаалаах. Ол ыра санаата киһиэхэ барытыгар баар, майгылыыр. Итиэннэ оттон айылҕабыт даҕаны ирдэбилинэн биһиги айылҕабыт үйэттэн үйэҕэ чөл хаалан иһиэхтээх диэн. Барыта үчүгэйдик, үчүгэйдик салаллан иһиэхтээх, олох баар буолуохтаах диэн. Ол сүнньүнэн бу лаабы бараххан эмиэ олох туолбатах ыра санаалаах, онтута туолуо туолума биллибэт гынан баран, наар төрүттэрин үөрэтэр, эһэтин хааһынар уонна эһэтигэр үчүгэй оҥорон баҕарар. Уонна эһэтин былыр-былыргы дьол уу харамайдарынан ханна эрэ акыйааҥҥа баар аймахтарын кытта булуһуннаран, ол кинилэри көрүһүннэрин баҕалаах ыра санаалаах. Ол ону киһи оҕото Мэндэ диэн уол Ол алҕас лаабыны күөлтэн быгылыы сылдьарын көрөн соһуйан доҕордоһоллор. Итиэннэ ол кэпсэтэллэр. Ол кэпсэтэннэр дьэ ол Менделин иккиэн ити ууну ньамаҕын, отун-маһын, кытылын, үүнээйитин үөрэтэр улахан үөрэхтээх дьон буолуохтарын баҕараллар. Иккиэннэригэр туһалаах курдук. Онно саамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн лаабы бараххан киһилии саҥарбат. Киһи аҥатын билбэт, ону буоллаҕына лабыҥкыр кырдьаҕас оҕонньор балыктарын мөҕө-мөҕө, таһыйа-таһыйа наар үөрэтэр. Онно кинилэргэ бу биһиэхэ оскуолаҕа баар курдук араас биридимиэттэрдээхтэр. ОБЖ диэн, омук тыла диэн. Омук тыла диэннэр ол киһи тыла. Ону үөрэҕэлдьээннэр балыктар олох үөрэппэттэр, абааһы көрөллөр. Ото бу лаабы буолна наһаа дьиибэргиир, наһаа кэрэхсиир уонна алҕас ол көлүттэн быгылы сылдьан ол оҕо хаҥатын арай өйдүүр курдук буолар. Ол иһин аан бастакы көрсүһүүлэрэ наһаа көрүдьүөс. Кини били омук тылын хаҥа үөрэтэ сылдьар киһи аҕыйах билбит этиитин барытын туһанан ол мэндэҕэ хаҥарбытыгар мэндэ ол онтон киниэхэ чугаһыыр. Хаҥарар эбит, тохтуур эбит. Ол иһин аны бу хаҥа киһи оҕотун кытта доҕордоспут лабыҥкыр хос-хос сиэнэ барахсан доҕордоһуутун өссө чиҥэтээри дьэ омугун тылын күүскэ үөрэтэр. Ол иһин буоллаҕына итиннэ уруһуйа геннаһа сүдүк көстөр. Атын балыктар сүрэҕэлдьээннэр туора-маары көрөн олордохторуна, Лабыҥкыр кырдьаҕас дуоскатын тоҥсуйа-тоҥсуйа үөрэтэ сатыыр. Лаабы буолан олох сирэй, харах, кулгаах буолан дьэ истэн аҕай олорор диэн. Онон оттон остуоруйабытын иккиэн наһаа сөбүлээтибит. Тугун ис хоһоонун уонна Аксинья Семеновна ааҕан баран наһаа үчүгэйдик оҕо курдук таптаан, наһаа үөрбүтүттэн оттон суруйбут киһи мин астынабын, ол аата табыллыбыт быһыылаах диэн. Итини биһи остуоруйабыт уратыта диэн тута нууччалыы тылбаастаммыта. Ол иһин бу икки кинигэ иккиэн тэбис-тэҥҥэ таҕыстылар. Нууччалыыта уонна сахалыыта. Мээнэ кинигэ буолбатах. Бу кинигэбит аны хамсыыр, ойуулара хамсыыр, тыастаах-уустаах, ханан эрэ саҥалаах. Онон оҕолорго билигин төлөпүөнүнэн үлүһүйэр, араас программаны билэр оҕолор бу манан тугун сыһыарыытын хачайдаан киирэннэр судургутук ойуутун көрө-көрөлөр ис хоһоонун билиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Итиэннэ барыта били эриэппэ курдуктуу эбэтэр үс боросуонак курдуктуу боростой баҕайы остуоруйа диэн буолбатах. Оннук гына сатаабатыбыт биһиги кып-кыра оҕолорго ааҕан баран нойосуус хоһоон курдук кэпсиир курдук гына буолбакка, бу хас биирдии оҕону сайыннарар ис хоһоонноох итиэннэ кинилэргэ өйдөбүл киириэхтээх. Уонныгар эмиэ туспа олох баар эбит диэн, айылҕабыт барыбытын көрө-истэ сылдьар диэн, биһиги онно эмиэ сөптөөхтүк сыһыаннаһыахтаахпыт диэн. Харыстаһыы баар буолуохтаах, доҕордоһуу баар буолуохтаах диэн. Уруһуйун бэйэни культура управлениета уонна туризм хайдыыта диэн аттаах. Ол онно миэхэ худуоһунньугунан үлэлиир даачай уруһуйдьуттаахпыт Егор Неустроев төрүт нэһилиэгиттэн төрүттээх Намнааҕы педагогическай лесу бүтэрбитэ. Уонна оттон ис иһиттэн бэйэтэ наһаа үчүгэй айдарыылаах уруһуйдьут. Бу соторутааҕыта муус устарга номинацияларга уонна уопсайынан уруһуйдарга кыайан турар. Бу кини бу бастакы уруһуйтан саҕалаатаҕа дии. Ол иһин кэлин кинигэ булбутар эмиэ сиһиттэн наһаа үөрэн, ылсаан туран сюжеттэрин анаан үөрэтин уруһуйдаабыта. Оннуттан олоҥхо ыһыаҕар ыҥырыы анимационный ролик оҥоһуллаһдьар. Баарын кэпсээбит үс символларбытынан. Онуттан иннигэр биһи баҕарабыт оҕолор чахчы кинигэни сөбүлээн аахтахтарына, кинигэ ааҕыыга ыллардахтарына диэххэ буолла дии, халгыытын билиэхтэрин баҕардахтарына, бу мантан наһаа ши мультик үөскээн тахсыан баҕардахтарына, биһиги оттон ханнык граннарга кыттан, онон интэриэстээх дьону булан, халгы үлэлэһиэ этибит. Бу лаабы диэн биһиги өйдөбүлбүтэр хайа үйэ киирдэ. Мэндэ уол ханна эрэ Өймөкөөҥҥө эмиэ олороллор. Бу тыыннаах дьон курдуктар, тыыннаах харамай, харамай уу харамайа итиннэ бу уол бааллар курдук. Кинилэр өссө улаата иликтэр. Ыра санаалара туох да киэҥ. Билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕараллара туох да сүрдээх элбэх. Ол иһин буоллаҕына остуоруйа хаһан баҕарар алгылаах буолуон сөп буоллаҕа серия курдук. Мин саамай үөрэрим диэн манна лаабы бараххан били үтүктэн тугу даҕаны билбэт барахсан уу харамайа буоллаҕа дии. Алҕас ол күөлгэ түһэрэн кээспит калькулятордарын көрөн ол онон туһана сатыыр. Онтон бу Мэндэ киниэхэ наушник кэтэрдэн ырыа баар маннык матыып баар диэн иһитиннэрэн үөрүү-көтүү буолар. Онтон сылтаан кини өссө киһиҥ хоһоон айан моҥнанар. Онтон бу манна көрүдьүөс баҕайы баар. Итиннэ буоллаҕына Кини наһаа туох кэнэн баҕайы толкуйдаах, билбэтэ наһаа элбэх. Биһиэхэ орто дойдубутугар туох буола турарын барытын анаарар кыаҕа суох. Онон кини Менделин доҕордуу буолалларын тухары бу кинилэр остуоруйалара халҕанан барыа эбитэ буолуо дии саныыбын. Итиэннэ лаабы олорор күөлүгэр, Лабыҥкыр күөлгэ наһаа элбэх араас балыктар бааллар. Ити наукаҕа биллэринэн. Оттон өссө биллибэтэ эмиэ баара буолуоҕун сөп буоллаҕа дии. Ол иһин буолна манна наһаа элбэх балыктар ааттара киирдилэр. Онно саамай киһи соһуйара диэн Лабыҥкырга собо суох эбит дии. Собо олохсуйбат эбит. Ол аата буоллаҕына, собо олохсуйбат буоллаҕына аллараа өттүнэн сүүрүгэ наһаа Күстээх диэн эмиэ даҕаны өрүс түгэҕин курдук, эмиэ да күөл түгэҕин курдук, итиэннэ бу күөлү үөрэтэллэринэн наһаа улахан, сүдү улахан күөл. Уонна итиннэ чахчы иччитэ баара дьоҥҥо биллэрэрин учуонайдар болҕомтолорун тарпыт. Онон буоллаҕына кини сир аннынан ыраах улахан ууну кытта ситимнээҕэ эмиэ сабаҕаланар. Ол иһин бу остуоруйаҕа ону даҕатан, ол ону сэрэйдиннэр, кэрэхсээтиннэр диэммит онно эмиэ аспыраан биэрдибит. Ол аата биһиги бүгүн кып-кыра оҕолорбут маны ааҕан-ааҕан кэбийэн, хаатар балыктарын аатын үөрэтэн, билэн-көрөн бараннар бу лаабы уонна мэндэ курдук уу ньамаҕын үөрэтэр туох эрэ учуонайдар буолан таххахтара, эбэтэр тугу эрэ чинчийэр олох ураты арыйыылары оҥорор кэнэҕэскин учуонайдар үүнэн таххахтара, ол оннук тирэх буоллун диэн бу кистэлэҥ ис соруктаах иннигитин кэнэҕэскитин улахан сорудахтаах остуоруйа. Бу кинигэ Аксинья Семеновна онтон сүбэлэһэн баран, биһи киниэхэ суруйан, тылбааһын оҥорон биэрбиппит кэнниттэн айар кинигэ кыһатыгар наһаа үчүгэйдик таҥыллан таҕыста. Бу мантыйбыт олох мээнэ буолбатах, манан бу меморист сыһыарыылаах ити кэбэҕэстик хачайданар төлөпүөҥҥэ итиэннэ хас биирдии уруһуйа тиллэн кэлэн мультик курдук көстөн кэлэр. Хаҥалаах даҕаны, ыһыылаах-хаһыылаах даҕаны, оччоҕо били остуоруйаны аахпыт киһи хараҕар ойуулаан көрөрүгэр кыах биэрэр гына итигирдик албастардаах кыра. Сөп уонна оҕо ханнык баҕарар кыра да аастаах оҕо обургу да оҕо ааҕарыгар табыгастаах буолуон диэн бу буукубатын кээмэйэ, сириибэ отой бөдөҥ. Онон буоллаҕына төрөппүт кыра да оҕотугар ааҕыан сөп, улахан оҕо обургу оҕо оскуолаҕа үөрэнэ киирбит оҕо бэйэтэ холкутук ааҕар кыахтаах, ханан баҕарар арыйан, ханнык баҕарар чааһын аахтын диэн манна кылгас-кылгас лоскуйдардаах. Итиннэ холобура оҕо биир лоскуйун ордук сөбүлүө дии. Холобура, лаабы мэндэттэн хүбэлэтэн уу анныгар кир-хах хуох буолуохтаах диэн субуотунньук оҥотторор. Онно бу ойуутугар миинник тыаһа бөҕөтө. Олора наһаа уу анныгар миинник тыаһа иһиллибэтэ буолла гынан баран, баҕар ордук улаханнык иһиллэрэ буолла ким билиэ баарай. Ол оннук иэн гынара наһаа көрүдьүөс. Итиэннэ бу дьоннор бары өттүнэн наһаа сайдыылаах эбиттэр. Биһи балыктарбыт утуйан баран устан баһыдьаллар диэн кинилэри хамсатаары куруһуок тэрийэр. Үҥкүү куруһуогун игин. Онно бу мэндэ этэн биэрбитинэн сөтүбэһи хоҕус ламбаадалыыллар. Ону күүһүнэн бу лаабы бараххан балыктарга үөрэтэ сатыырын дьэ манна сирэй-харах балыктар бөҕө бааллар. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ сүрэҕэлдьээбэт, ол быыһыгар дьиҥнээх дьон курдук мөҕүттэллэр, игин туохпут имин күүтэн туу гыныахпытый дэһэ-дэһэлэр, олох сүгүн саҕан кэлэн баран биэрбэттэр игин онон кинилэр олохторо дьиҥнээх олох курдук. Онон буоллаҕына бу остуоруйабыт орто дойду олоҕун кытта тардыалаһар гынан баран туох баар хамсааһына, толкуйа уу анныгар ол лабыҥкыр Ытык Күөл түгэҕэр баар олох туһунан кэпсэнэр. Онон мин айардарга махталым улахан, бу наһаа таптаан, наһаа сөбүлээн, үчүгэй баайдык таҥан, редактор Алина Бурцева наһаа үчүгэйдик көрөн, хас биирдии ойуутун бырынчыктаан, хас биирдии лииһин бу киэргэтэрин кытта көрөн, өҥүн-дьүһүнүн талан, худуоһунньуктары кытта сүбэлэһэн, сүрэҕин-быарын уурбута бу кинигэҕэ наһаа көстөр. Онон махтанабыт. Бу 2014 сыллаахха эмиэ айардар көрдөһүннэр, оччолорго били мааман оҕото хайдах эрэ тыыннаах буолбутун курдук көрдөрдөрбүт ханнык диэн сэлии диэн тыл хаҥа киирэн эрэр этэ. Инньэ гынан көрдөөх сэлиичээн диэн, мэник сэлиичээн диэн мин устуоруйа хоруйбутум. Онтон нууччалыытыгар мамонтенок мэник диэн буолбута. Ону буоллаҕына мин наһаа түргэнник тылбаастаан иккиэн тэбистэҥҥэ таххыбыттара. Ону эмиэ үс д тугунан оҥорбуттара. Оннук сыһыарыылаах этэ. Ол мультик курдук көстөр этэ. Сүүрэр, хаамар диэбит курдук поезд сүүрэр игинниир. Мэник хэрийчээммит төкүнүйэ-төкүнүйэ ууга түһэ сыһар, хоту тиийэр игин диэбит курдук оннуктардаах этэ. Ону буоллаҕына оччолорго ити хаҥа бу технология сайдан эрэр кэмэ буолан 5 сылга болдьохтоох буолан ол туга билигин үлэлээбэт библиотека баар кинигэлэргэ ол сыһыарыыта билигин үлэлээбэт оттон бу лаабы сыһыарыыта кырата 30 сылга барар бу улахан саҥа сайдыбыт сыһыарыы меморист диэн бу маны айар баһылаан олорор Уонна бу кинилэр атыыласпыт сыһыарылара, онон буоллаҕына туох да куттала суох бу оҕолор төһө эмэ ситиэхтэрин-хотуохтарын диэри бу кинигэлэрэ сыһыарыыта көстөр буолуоҕа. Уонна Мэник Сэлиичээни ити оҕоҕо аан бастаан оннук үс д сыһыарыылаах таһаарбыт буолан туох бөҕөҕө быыстапка бөҕөтүгэр конкурс бөҕө ыыппыттара. Инньэ гынан норуоттар икки ардыларынааҕы улахан конкурска кыайбыта. Ис хоһоонунан буоллаҕына аһаҕас Европа диэн, открытая Евразия диэн Лондоҥҥа буолар, сыллата буолар оҕо кинигэтин куонкуруһугар анал бириэмийэни ылбыта. Мария Шевель аатынан оҕоҕо аналлаах айымньыга диэн ылбыта. Ол бириэмийэ туоһута буоллаҕына булгуччу английскай тылынан тылбаастаан баран Англияҕа бэчээттэнэр диэн этэ. Сыл иһигэр диэн онтуйдарын толорбуттара. 16 сыллаахха ити кыайбыта, 17 сыллаахха Стокгольм куоракка ыҥыраннар ол мэник сэриичээн биһирэмнэммитэ. Мин онно ааптар быһыытынан бара сылдьыбытым. Үрдээх улахан онно биһирэм буолбута. Онон биһи ол мэник сэриичээммит нууччалыы да саҥарбыта, английскай да тылынан саҥарбыта. Онтон өссө салгыы биһирэнэн кини ити норуоттар икки ардыларынааҕы оҕо литературатыгар сүбэ диэн баар. Ити улахан тэрилтэ баар. IBBY диэн хомойуох иһин ити санкция буолан Россияны билигин онтон таһаардылар. Гынан баран биһиги историябытыгар мэник сэлиичээн ол улахан сүбэ икки сылга биирдэ оҥорор бочуотун испииһэгэр киирэн турар. Инньэ гынан дипломант буолбута, дипломнаах мэник сэлиичээн онон ыыра кэҥээбитэ, аата ырааҕынан тохтообута, онон биһиги лаабыбытын эмиэ хаһан эрэ, ханан эрэ айанныаҕа, элбэх киһи сэҥээриитин биһирэбилин ылыаҕа диэммит эрэнэбит. Бу лаабы хахалы нууччалыы тылынан хубу күн сирин көрдө уонна английскайдыы тылбааһа билигин бэлэм буолан олорор. Биһирэммитэ онон салгыы хайдах хайыһара көстөн иһиэҕэ. Биһиэнэ туристическая зона буолан брендирование күс көрөлүүбүт. Брендирование күс көрөлүүбүт. Онтон лабыҥкыр күөлүм буоллаана хим бир тымныыбыт курдук, хим чысхаан тымныы араҥаччытын курдук эмиэ биир улахан күүстээх преммит буолар. Тойдахана били географ, геолог Виктор Твердохлебов 1905 сыллаахха дневнига бэчээтинэн турар дии улахан российскай таһарыларга олонно кини биллибэт кыылы кутта көрсүбүтүн туһунан ол кэнтэн элбэх экспедиция тэриллээдьибитэ уоннаттан билигин чараас эйгэнэн үллээччилэр эмиэ били аттыбытыгар баар атын чугас көстүүлэр бааллар атын чугас эйгэлэр бааллар диэн ол иһин буоллаана ити эмиэ дьону наһаа тардар. Ол гынан баран биһи бастакыттан ити күөлгэ наһаа ытыктабыл сыһыннаах сыһын ирдээммит үлэлэһэбит туристары кытта. Уонна кини аҥардас турист бэйэтин хааман тиийэринэн эрэ буолбакка эрэ, Оттон бренд быһыытынан эмиэ үлэлиэн сөп бу маннык үчүгэй баа креативнай таһаарыыларынан, хаҥа көстүүлэринэн, сувенирдарынан, мультигынан, киинэлэринэн. Ол иһин ити ити өттүгэр ырааҕы көрөн диэххэ үлэлэһэбит. Сайдыы бара турдаҕа дии. Онно тэҥҥэ хаамсар наада буолла саха дьонугар. Бу, бу маны кытта иһитимнээҕи эттэхпинэ, олоҥхо ыһыаҕар предпринимателлэр билин үлэлээһэ дьыллар биир хаамай үчүгэй бэлэх тутан кэлиэххэ сөп буолуо бэйэ оҕолорго гинди бу үчүгэй баа сувенирдай мягкай игрушкалар оҥоһуллан эрэллэр. Бу лаабыбыт, мэндэбит уонна хомпоруун хотой. Аны Евдокия Семеновна өссө биир хакаас түспүтэ. Тайдаххана бу кинигэҕэ киирэн хаалбыта били хантан кэлбитий бу луобалык лааби диэн толкуйдуур буллаа дии оҕо. Ону эһэтэ оруобуна бу тохтур олоҥхолууругар олоҥхоҕо баар эбит луобалык диэн. Ону бу барахсаммыт буоллаана мин эмиэ бухатыыр буолуом уонна луобалыкка кубулуйар буоллум оччоҕуна эйигин тэтэҥҥэ устуом дии саныыр кини иһигэр. Ол иһин ону хайыннаран туспа олоҥхону хакастаабыта театр юного зрителя. Ол спектакль быһыытынан олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр туруохтаах. Уонна предпринимателлэрбит ол даҕатаннар ити ымнаҕас оонньуурдары хакастаан оҥотторон эрэллэр. Онон ити олоҥхо ыһыаҕын биир эйгэтин, биир көстүүтүн, биир хаамай оҕо дьону уонна төрөппүттэри тардар күүһүн бу кинигэнэн таһааран оҥорон эрэбит. Остуоруйабыт хубу бүгүҥҥэттэн атыыга таҕыста. Сахалыыта үс тыһыынча, нууччалыыта аҕыйах балтараа тыһыынча. Онон били этэргэ диэри маннык кинигэлэри наһаа түргэнник ылан кэбиһээччиктэр. Онон ким урут түспүт ылар буолла быһыылаах диэн. Этэбит уонна лаабыбыт ити кутуруктаах үчүгэй баҕайы. Ол иһин буоллаҕына лаабы кутуруга уһун. Онон ханна-ханна тирдии биллибэт диэммит биһиги орто кэтэһэбит. Биир өттүттэн ити олоҥхоҕо иэҕэйдэ, оҕоҕо олоҥхо буолан көстөн кини салгыы эмиэ ис хоһооно байар буоллаҕа дии. Онтон өссө иннин диэки бардаҕына туох буоларын күүтүөхпүт, көрүөхпүт буоллаҕа дии. Аны лаабы диэн биһи ааттыыбыт, лаби диэн нууччалыы ааттаммытын быһыытынан, оттон остуоруйа иһигэр оҕонньор кыыһырдаҕына хос-хос сиэнин лаабычаас да диир, таптаатаҕына лаабычааным да диир. Онон буоллаҕына бу манна кырдьык киһи курдук. Били ааккынан ааттыырга төрөппүттэриҥ эмиэ инньэ гыналлар диэбэт да таптал ааттаах буолаҕын дьиэ иһигэр, дьиҥнээх хурукка киирэр ааттаах буолаҕын диэбит курдук. Онон бу ааттыын-суоллуун лаабы бараххан ханна биһигини сиэтин илдьэн тиэрдиэ өссө биллибэт, ол кыра кистэлэҥ буолуо дии. Ол кистэлэҥи биһиги эмиэ оҕо курдук күүтүөхпүт. Лаабыны кытта бииргэ буолуҥ, бу уһук хоту тымныы оройо анаан оҥорбут бу Лабыҥкыр күөлүн иччитин оҕото күн бүгүн эһигини кытта тэҥҥэ улаатар диэн оҕолорго этиэхпин баҕарабын. Эһиги айылҕаҕытыгар баар көтөргүтүн, сүүрэргитин, кылгытын, сүөлгүтүн болҕомтолоохтук көрө сылдьаргытыгар, оккутун, маскытын харыстыыргытыгар мин баҕарабын. Оччоҕуна олох баар буолуо, остуоруйалар кэлэ турохтара. Онон күндү доҕоттоор, от ыйын бастакы уонна иккис күннэригэр кырдьаҕас Өймөкөөҥҥө лабыҥкыр күөллээх, сүдү иччилэрдээх, элбэх таайыллыбатах кистэлэҥнээх, үрдээх кэрэ сирдэрдээх, араас номохтордоох, ырыалардаах, тойуктардаах Өймөкөөн сиригэр Олоҥхо ыһыаҕар кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ бу курдук Мэндэ, Лаабы диэн сүрүн дьоруойдардаах сэргэх остуоруйаны күн сиригэр көрдөрбүт бары сыһыаннаах дьоҥҥо барҕа махталбытын тиэрдэбит. Өймөкөөттөр олоҥхо ыһыаҕынан оҕолорго олус дьоһуннаах бэлэх оҥорбуттар. Бүтүн республикабыт үрдүнэн бары улуустарынан бу маннык ытык кэрэ сирдэрбитин харыстыы, араҥаччылыы сылдьарга аналлаах араас хайысхалаах үлэни ыытарбыт буоллар, сахалар саргыбыт салаллан иһиэ буоллаҕа.